Anida-tt ssiqas n lmut? Anida-tt tezmert n ddnub zdat Yasuɛ Lmasiḥ? Ilaq liman-nwen ad ikemmel. Kemmlet, tteklet di Ṛebbi. Ɛisa yenna-yak, ilaq ad tilim d wigad yukin. Win ur nessin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, atan daxel uẓekka. Acu uẓekka? Asiwel n ass-agi i imasiḥiyen yellan i tmura-agi yettwaqehren. Ṭṭfet. Safi ɣur-i 23 sna tura segmi ssneɣ Lmasiḥ. Nekni awal-nneɣ wezzil, lmeɛna-s ɣezzifet. Amennuɣ n ṣṣeḥ, mačči ma tenɣeḍ aɛdaw-ik neɣ ma. Lmasiḥ ur d-yenni ara sɛiɣ tidet, ini-ak d nekk i d tidet. Atmaten tiyessetmatin, azul fell-awen. Udem ɣer wudem, terza-d ar ɣur-wen s wudem ajdid. Udem ajdid anida nesɛa udmawen yellan akked-neɣ, d wid yennecraḥen, d wid iferḥen aṭas, aṭas. Gma Lyas, ɛeslama-inek i tikkelt nniḍen. Azul fell-ak, a gma Racid. Amek i tettiliḍ? Ngerrez akka. Tgerrez. Nekkni yetteddun d Sidi Ṛebbi, ad d-nini kan nefreḥ, ngerrez. Amin, amin. Dda Rabeḥ, amek i tettiliḍ? Ça va, Racid. Ça va. Nḥemd Ṛebbi, ad t-neckeṛ. Yiwet si temsalin i d-nettaf nekni akkagi, ama d imasiḥiyen, neɣ nettḥemmil toujours ad d-nini wid i ɣ-d-isteqsayen, qqaren-aneɣ-d, heddren-aɣ-d ɣef wawal n Ṛebbi, yeqqar-ak, d acu-t wawal n Ṛebbi-agi? D acu-tt tektabt-agi i tqedsem? Taktabt-agi iqedsen i teṭṭfem gar ifassen-nwen, teqqarem d awal n Ṛebbi, amek akka tettamnem s wayen ad d-teqqar? Aṭas n leḥwayeǧ, qqaren-aɣ-d belli beddlent, tettuḥerref, aṭas, wigi mačči ɣef annect-agi ad nehder, mais nebɣa ad nehder amek akkagi d awal n Ṛebbi, a Dda Rabeḥ. D acu k-ifkan leqnaɛa d akken taktabt-agi iqedsen i teṭṭfeḍ d awal n Ṛebbi? D awal n Ṛebbi, axaṭer ẓriɣ nekkini s yiman-iw, ayen yeɛnan ccahada-inu, d lḥaǧa i d iyi-ibeddlen deg waṭas n leḥwayeǧ. Seg wasmi tt-qqareɣ, ttafeɣ-tt amek i d-iqqar Dawed, am teftilt. Am teftilt deg ubrid-inu. Taftilt ma tleḥḥuḍ di ṭṭlam, amdan i ileḥḥun di ṭṭlam ur yettani ara abrid, donc ad isgerfil. Neqqar ɣur-neɣ ad isgerfil, ad ileḥḥu, ur yeẓri anga iteddu, anga yessers aḍar-is, wagi, aḍar nniḍen. Asmi akken ad tesɛuḍ tafat, ad tt-tceɛleḍ, ad taniḍ abrid, ad teẓreḍ anga tettedduḍ, safi ɣas yella kra yellan deg ubrid-nni, ad taniḍ, ad s-tzegreḍ, ur tɣelliḍ ara. Akkenni i nufa awal n Ṛebbi. Lǧiha-nneɣ, ma t-nessexdam, yettawi-aneɣ di tafat, ineddṛ-aneɣ, issefham-aneɣ-d leḥwayeǧ ur nessin ara, ɣas akken d imeẓyanen i nella, issefham-aneɣ-d leḥwayeǧ i d aɣ-iɛeddan ɣef wayen yeɛnan leɛmer-nneɣ, ma yili mecṭuḥ, ad s wagi, anga yeɣra tura wagi, anga yessen. Awal n Ṛebbi yesseǧhad deg wannect-agi, d ayen yexdem di tudert-iw, d ayen yexdem di tudert n wid akk i yumnen s Ṛebbi, axaṭer awal-is d awal n tudert. Meɛna tidireḍ-d annect-nni, tɛaceḍ-d annect-nni, mačči kan d tira teɣriḍ-t kan akkagi ɛeddant, lameɛna tɛaceḍ-t-id, tu les as vécus, yeɛni tɛaceḍ-t-id di tudert-inek. D annect-agi, a Racid. Cekkeɣ d annect-agi akk i yettqenniɛen mliḥ, mliḥ. Xuya Lyas. Nekkini bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa i yesɛan azal ameqqran, lmeɛna-s belli s wawal n Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ittunefken, neẓra belli Sidi Ṛebbi iheddeṛ-aneɣ-d. Xaṭer balak tura llan kra n lɛibad ad k-yini nekkini Ṛebbi ur ẓriɣ ara anda yella. Ṛebbi deg igenni, nekk di lqaɛa, ur ẓriɣ ara acu i yuɣen. Netta, di lḥaqiqa, Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen. D Sidi Ṛebbi i d-ixelqen akk ayen akka i ɣ-d-izzin, u d Sidi Ṛebbi ibeggen-d iman-is i yal yiwen. S wacu? S wawal-is. D awal-agi i d-ifka ɣef imi n lanbiya i d-yusan. Di tazwara, awal-is yusa-yaɣ-d sɣur Nnbi Musa. Sidi Ṛebbi ibeggen-as-d i Nnbi Musa, neɣ yehder-as-d i Nnbi Musa i wakken ad yaru taktabt iqedsen. Yebda Nnbi Musa yura xemsa n yedlisen, ugaden umi neqqar la Torah, neɣ Turat, yura-ten, d Sidi Ṛebbi i s-d-ibeggnen. Xas akken i ulac ara tiswayin-nni i d-iḍran, lumeɛna deg wawal-is iban-d belli Sidi Ṛebbi i s-d-ihedṛen. Sinna, ikemmel wawal, Ṛebbi iweḥḥa-d daɣenni i lenbiya nniḍen i yeddmen leqlam uran, alamma d lweqt i d-yusa, anda i d-yusa Sidna Ɛisa. Dinna, yiwen n wass, neɣ yiwet tikkelt, uqeddac Bulus yenna-yas i Timuti, yenna-yas: "Ur ttɛemmid ara i lɣaci yettḥessisen i wawal n Sidi Ṛebbi ad rren di ccekk awal-is." Ɛlaxaṭer awal n Sidi Ṛebbi yettubeggen-d di ṛṛuḥ i lenbiya, axaṭer ilaq ad d-ibeggen ṣṣwab, tidet, i wakken ad ittqad ayen iɛewjen, ad t-id-yerr s abrid. Tura, win yebɣan ad yissin Ṛebbi, yissin awal-is. Ad k-d-fkeɣ lemtel tura. Keččini tessneḍ yiwen yezdeɣ di Marikan, tettemceggayem tibratin gar-awen. Donc, ass-agi, keččini ad d-tiniḍ ameddakel-iw Christophe, i izedɣen di New York, ssneɣ-t, yesɛa, ssneɣ-t ixeddem di l'usine textile, ssneɣ-t yesɛa aqjun deg uxxam-is, ssneɣ-t yezdeɣ yiwen uxxam d ameqqran. Ad k-iniɣ, amek a Racid, keččini tessneḍ Christophe akka di New York, tezdeɣ di New York keččini? Axaṭer tessneḍ s tebratin i tettembaddalem. Sidi Ṛebbi, nessen-it, xaṭer yefka-yaɣ tibratin-is. Liman-agi nesɛa deg wul, yekka-d sɣur wawal n Sidi Ṛebbi. Awal akk n Sidi Ṛebbi, ama nsell-it, ama neqqar-it, ama nhedder fell-as. F wayaki ittubeggen-d, neɣ f wayaki ittuḥettem ɣef yal yiwen d yal yiwet yettamnen Sidi Ṛebbi akken ad ɣren awal-is. Yewweḍ-d wass anda Sidi Ṛebbi awal-agi iceggeɛ-it-id. Iceggeɛ-it-id ar ddunit. Awal-agi yuɣal d ṣṣifa n umdan s yiman-is, d Sidna Ɛisa i yellan d awal n Ṛebbi. Sidna Ɛisa s yiman-is, ayen akk i d-yeqqar, ayen akk ixeddem, d awal ileḥḥun, iheddren, issawalen. Sidna Ɛisa, ur nutni tugad ur t-nessin ara, neɣ mazal ur t-ɣrin ara, ad t-id-afen di Tira Iqedsen, yenna-d akk tidet yellan, u d ayen di lweqt-nsen ttraǧun-t, yusa-d, yenna-yas aṭas i yebɣan ad ẓren ayen akka teẓram ur t-ẓrin, yenna-yas aṭas i yebɣan ad slen ayen akka teslam ur t-slin, ihi ḥerzet Ṛebbi imi i yella gar-awen wawal-agi n Sidi Ṛebbi. Amen. Ini-as, Dda Rabeḥ, ɛeddi. Yella wacu tesɛiḍ ad t-id-tkemmleḍ? Bɣiɣ ad kemmleɣ yiwet lḥaǧa. Yerbeḥ, yerbeḥ, s lferḥ. Tura, ɣef wayen yeɛnan, justement, awal-agi n Ṛebbi acḥal i yesɛa lqima-ines tameqqrant deg-neɣ, yettwakteb di tebrat n Yuḥenna, ixef wis 15, taṣeddart tis 7. Yenna-k, ma yella tzedɣem deg-i, awal-iw, imeslayen-iw zedɣen deg-wen, ḍelbet-d ayen tebɣam, a wen-ittunefk. Aṭas i iɣilen tura, annect-agi d awal kan. Akini nekk ḍelbeɣ annect-a, ur d-ittunefk ara, nekk ḍelbeɣ annect-a, ẓulleɣ, ur yi-d-iḥess ara ɣef annect-nni. Ṣafi, awal-agi d lekdeb. Ntettu yiwet lḥaǧa, yenna-k, ma yella lehdur-iw zedɣen deg-wen, ma yella nekkini zedɣeɣ deg-wen, lehdur-iw zedɣen deg-wen. D annect-agi i d ccerṭ amezwaru. Ṣafi, ma yella awal n Ṛebbi yesɛa tazmert deg-neɣ, nḥemmel-it, nḥerz-it. Lmasiḥ i yellan d awal n Ṛebbi s yiman-is, nella deg-s, yezdeɣ deg-neɣ, lɛada-agi i ɣ-d-ifka ad t-ikemmel. Axaṭer netta ur yettuɣal ara deg wawal-is. Ayen ad d-iɛahed, yesɛa tazmert bac akken ad ɣ-t-id-ifk. Imekdi. Amin. Yenna-d gma Lyas, d ayen i d-tkemmleḍ ula d keččini, d ayen akken i kkreɣ ad d-iniɣ akken atan tkemmleḍ-t-id ula d keččini. Yenna-k ɣef Lmasiḥ d awal n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi yenna-k di Linǧil sɣur Yuḥenna, yenna-k di tazwara yella d awal. Awal yella akked Ṛebbi, awal yella d Ṛebbi. Lukan ad nwali di tazwara n txelqit, mi yexleq Sidi Ṛebbi, di tektabt n txelqit, ad nwali uqbel Sidi Ṛebbi ad ixleq Adem, lmeɛna-ines taxelqit tamezwarut, mi yexleq akk ddunit d yitran d ayen akk yellan, tmanya tikkal i d-yenna Ṛebbi yenna-d ad d-yili wayagi. Ṛebbi yenna-d ad d-yili wayagi. Ṛebbi. S wacu i yexleq Ṛebbi ddunit? S wawal-is. S wawal-is. Awal-is d anwa i d-yenna deg winat di Yuḥenna, di tazwara yella d awal. D awal. Awal yella akked Ṛebbi. Awal yella d Ṛebbi, umbeɛd ikemmel-d ar zdat, yis i yettwaxlaq kulci, mebla yis ulac d acu yellan. Meɛna-ines, kemmleɣ-d kan akkagi ɣef yinat-agi, mi Lmasiḥ d awal n Ṛebbi. Tura ma d-iniɣ ad ɣreɣ awal n Ṛebbi. Nehder-d tura kan akkagi, nenna-d d akkenni d llamba, yeɛni, yenna-ak Dda Rabeḥ, d taftilt zdat-i et tout. Cekkeɣ thedreḍ-id ɣef Hellil-agi, Lyas, d ahellil, wala tḥemmleḍ aṭas, aṭas. Bɣiɣ ad d-tefkeḍ kra, s wacu ad d-nesfaydi akka-k. Ahellil wis 119, d ahellil becreɣ-d fell-as yiwet tikkelt i tmezgida-inu. D ahellil akk meqqren, ɛla kulli ḥal, di Tira Iqedsen. D ixef akk meqqren daɣen di Tira Iqedsen. Yesɛa waqila 150 tseddarin, neɣ 176 tseddarin i yesɛa. Donc, ur t-id-neqqar ara akk daki, évidemment, yawi akk lweqt. Ahellil-agi yura-t yiwen d ameẓyan, meẓẓi di leɛmer, ur nessin ara isem-is. Ayen i ɣ-d-iqqaren belli meẓẓi di leɛmer, wiki t-yuran, ur t-naf di tseddart tis 9. Anda akken i s-yenna, ur ẓriɣ ara, est-ce que nezmer ad t-id-nɣer s teqbaylit? Taseddart tis 9. Tis 9. Amek ara yesɛu yilemẓi tikli yeṣfan? Si ṭṭaɛa n wawal-ik, s ṭṭaɛa n wawal-ik. Voilà lmeɛna-s. Dagi yebgen-d iman-is netta d win meẓẓiyen, meɛna d win iḥerzen awal n Sidi Ṛebbi. Yeqqar-as, umbeɛd ad t-nɣer ar zdat, ad t-id-iniɣ, ad d-ǧǧeɣ akka cwiya usirem i wigad ɣ-d-isellen, wakken ad t-ɣren deg uxxam-nsen. Umeɛna ma neɣra akk ahellil akka, ad d-naf belli yeqqar deg wawal-is umeẓyan-agi belli awal n Sidi Ṛebbi yefka-yas tazmert i wakken ad yif wigad i t-iɣelben di leɛmer. Nekkni am akken neẓra, qqaren-ak win yesɛan, win ifehmen d win meqqren di leɛmer. Kini ruḥ ar jeddi-k, ad k-d-yini, yenna-ak, akka i d-nekker, akin, mi yenna-yas umeẓyan-agi, yenna-yas, nekk i yessnen awal n Sidi Ṛebbi, lliɣ am win iɛicen aṭas di ddunit, axaṭer d awal n Sidi Ṛebbi i s-islemden mkul ḥaǧa. Yenna-yak, nekk ur ttnadiɣ ara lɛibad ad ten-cawreɣ. Yenna-yak, ttcawareɣ awal n Sidi Ṛebbi. D Ṛebbi i yettcawar s wawal-is. Axaṭer awal n Sidi Ṛebbi yekmel, yella kullec deg-s. Ayen akk i d-yenna Sidi Ṛebbi, di tazwara n ddunit, akken i d-tenniḍ, mi d-ixleq ddunit s wawal, almi d taggara n ddunit, anda ad tenger ddunit, awal-is akk yekmel. Ulac lḥaǧa ara d-teddmeḍ ur tekmil ara, neɣ ur d-tbeggen ara lebɣi n Sidi Ṛebbi. F wayagi, aṭas i yi-d-iqqaren di tmezgida belli ma neɣra awal n Sidi Ṛebbi, ilaq ad t-nɣer, ad t-netbeɛ. Mačči ad nettelli Tira Iqedsen, ad nwet kan akka, ad nɣer. Axaṭer akkenni ur d-ittban ara wudem neɣ ayen yebɣa Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ. D ayen i ɣ-ilaqen, ilaq-aɣ ad t-netbeɛ. Di yiwet n lḥaǧa tis snat bɣiɣ ad tt-id-iniɣ, yenna-tt-id taki Sidna Ɛisa di Linǧil n Matta, ixef wis 7, taseddart tis 24, yenna-yak, ɣef wayaki, s kra n win ara i yeslan awal-iw yetbeɛ-t, icuba ar wergaz-nni i yebnan axxam-is ɣef uẓru. Ɛeddan-d iḥemmalen, iɛedda-d waḍu, ur t-yuɣ wara. Yumani, yeṭṭef lsas-is. Ama tserseḍ lsas-ik ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ulac ayen ara k-yessenquqlen. Yenna-yak, ma d win i yeslan i wawal-iw, yeǧǧa-t, ur s-yefki ara azal, icuba ar umdan yebnan axxam-is ɣef ṛṛmel. Yella wi yebnan tura ɣef ṛṛmel. Yenna-yas, ad d-iɛeddi uḥemmal ad t-yawi. Axaṭer ur yeṭṭif ara. Ilaq ad nili nekkni d wigad yettabaɛen awal n Sidi Ṛebbi, yerna ḥerzen-t. Axaṭer yenna-yasen yiwet tikkelt, inelmaden n Sidna Ɛisa, nnan-as, a Sidna Ɛisa, iyyaɣ, attan yemma-k d watmaten-ik, atni d berra k-ttṛaǧun. Yenna-yas, yemma d watmaten-iw d wigad isellen i wawal-iw yerna ḥerzen-t. Amin. Amin. Sidna Ɛisa yenna-yak, ma tettabaɛem-d awal-iw, ay tetebɛem. Ad trebḥem, ad ken-id-yaweḍ akk wayen tessaramem. Ma d agella tettḥessisem i wiyaḍ, neɣ ur tettgem ara azal i wawal-iw, ad txeṣrem. Nekkni, ras lmal-nneɣ d awal n Sidi Ṛebbi. D netta kan ara ɣ-issufɣen ar tafat. Amin, amin. D imeslayen igerrzen, imeslayen d-ikkan seg wawal n Sidi Ṛebbi. Dda Rabeḥ, ini-as Dawed i Sidi Ṛebbi, ḥerzeɣ awal-ik deg wul-iw, i wakken ur dennbeɣ ara ɣer lǧiha-inek. Amek, est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ lḥaǧa-agi ɣef annect-agi? Amek Dawed, agellid Dawed, iḥerz awal-is deg wul, awal n Ṛebbi deg wul-is? Iḥerz awal-is, déjà tamezwarut, axaṭer ad t-iqqar. Ad yeqqar awal-nni, iceffu fell-as, iḥemmel-it, iqqar-it, iḥemmel awal-nni yeqqar akkenni. Ma d-yas lweqt uɣurru, ma d-yas cciṭan ad t-iɣurr, dinna Ṛṛuḥ Lqudus, Ṛṛuḥ n Ṛebbi, yesmektay-as-d awal-nni yellan iḥerz-it deg wul-is. Ilaq ad nẓer belli Ṛṛuḥ Lqudus ma d-yas, ur ɣ-d-ismektay ara ayen ur nessin ara. Ad ɣ-d-ismekti ayen i nessen. Oui. Yiwen les ministères, yiwen n lecɣal n Ṛṛuḥ Lqudus, yenna-k, asmi ad d-yas, ad wen-d-ismekti akk ayen i wen-d-nniɣ. Oui, oui, tout à fait. Lmasiḥ yenna-d, asmi ad d-yas Ṛṛuḥ Lqudus, ad wen-d-ismekti ayen i wen-d-nniɣ. Bac ad nẓer acu i ɣ-d-yenna, ilaq ad nɣer, c'est ça, ad nɣer awal-is, u ad t-neḥrez am Dawed. C'est ça. Ma ad t-neḥrez akkenni, di lweqt deg yella uɣurru, ajerreb, di lweqt iweɛren, Ṛṛuḥ Lqudus, win d ccɣel-is, ur ttxemmim ara, ad d-yas, ad d-iddem lhedra-nni i tḥerzeḍ deg wul-ik, ad k-tt-id-ismekti, kečč teẓriḍ belli d netta i k-tt-id-yennan. Ad d-temmektiḍ, u ad tmuqleḍ tout de suite, ad tfaqeḍ belli annect-agi si cciṭan i d-ikka, axaṭer Ṛebbi ak-yeqqar, ur xeddem ara akkenni. Safi, ma yella tuɣeḍ awal i Ṛebbi, imir-nni xaṭer tḥerzeḍ awal-nni deg wul-ik, cciṭan ad iruḥ akkin, ixṣer dayen, u ad iɣli, axaṭer kečč tḥerzeḍ awal-nni a Ṛebbi, u ad d-teffɣeḍ victorieux, voilà. Ad d-teffɣeḍ tbeddeḍ. Oui. Amin, amin. Saɛdi d win ay iḍaɛen lewṣayat n Sidi Ṛebbi, win ay ɣren awal-is. Lweqt i dehmeɣ, Lyas, est-ce que tesɛiḍ lfayda-agi? Est-ce que llant leḥwayeǧ anda d-tufiḍ d lfayda ma teqqareḍ awal n Sidi Ṛebbi? Ad ak-d-iniɣ, taki d lḥaǧa Ɛica, yiwet tikkelt nekk sɛiɣ yemma tḥemmel isefra, d tamedyazt. Oui. Donc, ad k-iḥrez Ṛebbi. Ad k-iḥrez Ṛebbi d keččini. Ddmeɣ-as-d taktabt n les proverbes, n lemtul. Yura-tt Nnbi Sliman. Am akken teẓram, Nnbi Sliman yura tlata tektabin. Yura yiwet, qqaren-as, donc, taktabt tamezwarut anda i d-ibeggen di les proverbes-agi, anda ibeggen tiẓin, yuẓa ar zdat Sidi Ṛebbi. Yura taktabt tis snat, asmi qqaren-as Cantique des Cantiques, Leḥmadi n leḥmadi. U taktabt tis tlata qqaren-as l'Ecclésiaste, qqaren-as neɣ amusnaw, lmeɛna-s ayen akk i yessen, ijerreb-it, yenna, yefka-d umbeɛd les conseils. Ihi, qqareɣ-as-d lemtul-agi i yemma, tenna-yak a mmi zaden. Ɣriɣ-as-d yiwen lemtel, nniɣ-as kra n win yesɛan kra n win yesɛan aṭas imeddukal-is, yesɛa-ten i lhemm-is. Tenna-yak yelha wawal-agi a mmi. Nniɣ-as ayagi yura di Tariqet, a yemma. Igerrez. Mačči nekk i tt-id-isnulfan. Ah, oui. Yenna-yak daɣen anda ṭṭuqten rrayas, din i ẓriɣ lbabur yeɣreq. Lmeɛna-s anda, tura neẓra-tt d lemtul n tmurt n Leqbayel, nniɣ-as, a yemma, annect-agi mačči nekk i t-id-iɣran, mačči nekk i t-id-isnulfan, umeɛna ufiɣ di Tira Iqedsen. Tira Iqedsen, s kra n win i tt-yettabaɛen, ad s-d-tbeggen d acu-t, parce que nekkni, yella wansi d-nekka, yella ur d-nusi ara kan akka mebla lfayda. S wawal n Sidi Ṛebbi, ad nẓer ansi d-nekka, ad nẓer d acu-yaɣ, ad nẓer sani ad nelḥu. Nekkini, ibeggen-iyi-d wawal n Sidi Ṛebbi belli ma Sidi Ṛebbi ixleq-iyi-d, ixleq-aɣ-d, ixleq-aɣ-d i wakken ad t-neɛbed, i wakken ad t-neḥmed, i wakken ad netta kan ara netbeɛ. Ma netbeɛ-t, acu ara nettuɣellet? Ad nɣellet tudert n dayem i ɣ-d-ifka s Mmi-s Sidna Ɛisa. Ayagi akk ufiɣ di Tira Iqedsen. Ayagi yefka-d lehna deg wul-iw. Nekkini tura, ass-agi ttwaliɣ lɛibad ttazzalen, ttḥerḥiren, ttaɛtaben, wa yettnadi ad yerbeḥ, wa yettnadi ad yezweǧ, ad yexdem, ad yif gma-s, nekk ttnadiɣ yiwet lḥaǧa. Ma tnudaḍ Ṛebbi, ma tnudaḍ awal-is, ad k-d-yefk akk ayen yebɣa wul-ik. S wawal-agi n Sidi Ṛebbi, ẓriɣ d acu ara xedmeɣ, ẓriɣ anda ad dduɣ, ẓriɣ amek ad lḥuɣ. Nekkini akka di tudert-iw, d annect-agi i d-sɛeddaɣ. Tufiḍ lfayda. Ufiɣ lfayda-inu. Ma sseɛd-ik. Ad ɣ-d-iniɣ yiwet lḥaǧa i wid yettḥessisen, bɣiɣ ad sen-iniɣ, kenwi ɣas, axaṭer llan wigad ur nessin ara ad ɣren awal n Ṛebbi, mačči am nekkni, tettunefk-aneɣ-d nniɛma-agi, nezmer ad nɣer akk ayen yettwaketben, meɛna llan wid ur nessin ara ad nɣer, ur sen-d-tettunefk ara wannect-agi ad ɣren. Ilaq ad ẓren belli liman itekk-d seg wayen ad nsel, ayen ad nsel itekk-d seg wawal n Ṛebbi. Ṣafi tzemrem, ɣas ur teqqarem ara, meɛna ad tsellem, ayen akkenni ad tsellem, qqaren-t-id imasiḥiyen ɣef Ṛebbi, nitni ɣran-t, qqaren-t-id, kenwi tsellem-t, ṭṭfet-t deg wulawen-nwen, tzemrem ad tqelbem anga i yettwakteb, ad wen-t-id-yessefhem win iɣran. Umeɛna, ma yella kenwi ur tessinem ara ad teɣrem, xedmet confiance, tteklet, qqaret-as, yenna-t-id wadi, akkagi ṣafi i yettwakteb, nekkini ad t-ḥerzeɣ am wakken ɣriɣ-t s yiman-iw. Wa twalim, ma ad t-tesxedmem, neɣ ma ad d-yas Ṛṛuḥ Lqudus ad wen-t-id-ismekti, wa t-tesxedmem, ad tanim tazmert n Sidi Ṛebbi di ddunit-nwen. Tanemmirt ɣef lehdur-agi a Dda Rabeḥ. D lehdur nefɛen-aɣ ula d nekkni s wid yumnen, ad d-nettmektay annect-agi, i wakken ad nɛic amek i iɛac Dawed mi s-yenna: "Ḥerzeɣ lewṣayat-ik deg wul-iw." Ḥemmleɣ taseddart-agi mliḥ: "Ḥerzeɣ lewṣayat-ik deg wul-iw", i wakken ur dennbeɣ ara ar lǧiha-inek. Yiwwas yenna-k yiwen, d anwa i izemren ad idafeɛ ɣef yizem di lɣaba? Ur izmir wuccen ad idafeɛ fell-as, ur tezmir tyaziḍt, ur izmir Racid, ur izmir wayeḍ-nni. D izem ay idafɛen ɣef yiman-is. Steqsan yiwwas aqeddac n Ṛebbi, nnan-as: "D acu aṭerǧem n tektabt iqedsen i ifazen akk seg wasmi teqqareḍ wagi isem-is Rick Warren?" Inna-yasen: "Aṭerǧem akk ifazen n tektabt iqedsen d tudert-iw. Mi ara ɛiceɣ ayen akkenni i d-ɣriɣ." Tudert tella deg wawal n Ṛebbi. Aseɛdi d win yefkan i wawal n Ṛebbi amedya di tudert-ines, neɣ yefka taswiɛt i wakken ad t-id-iɛic. Ahat tesɛiḍ aṭas n yisteqsiyen. Ahat aṭas n leḥwayeǧ ttḥeyyirent-k. Ad k-d-qqaren belli awal-agi yettuḥaref. Ad k-d-qqaren belli awal-agi bu wudayen. Ad k-d-qqaren, ulac acu ur k-d-qqaren ara. Ak-d-nɛiwed lḥaǧa-s. Numen d akken Ṛebbi yella di mkul amkan. D netta i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ihi ma yella awal-agi d awal-is, d netta ara t-id-itebbten. Ma yella awal-agi mačči d awal-is, ur zmiren ara yimdanen ad t-id-tebbten, axaṭer netta ad idafeɛ ɣef wawal-is. Ǧǧiɣ-k deg yisteqsiyen-agi, u taẓallit-iw d akken Ṛṛuḥ n Ṛebbi ad d-itebbet awal-agi s tudert, s tezmert di tudert-inek. Ar tedwilt ad d-iteddun, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, tanemmirt-nwen aṭas. Wa ken-ibarek Ṛebbi. I lebda ur yettili Illu win i k-yecban, d kečč kan i d Ameɣlal iṣeḥḥan. Cebḥen merra lecɣal-ik, s wawal-ik i d-llan.